Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, saya dah makan Yujuken ni selama 2 minggu. Dan saya nampak kesan yang ada pada diri saya setelah saya memakan Yujuken ni. Pertamanya, sebelum ni saya ada demam-demam, batuk dan sesama. Dalam masa yang singkat, demam-demam, batuk saya semua alhamdulillah hilang. Dan yang paling penting, selama saya memakan Yujuken ni, badan saya terasa segar dan bertenaga. Sebelum ni saya memang masalah rasa badan lesu, letih-letih. Tapi setelah saya makan Yujuken ni, badan saya segar dan bertenaga. Dan keduanya, sebelum ni saya mempunyai masalah eczema. Maknanya kulit badan saya ni kering-kering. Setelah saya memakan Yujuken ni, alhamdulillah, memang kesannya yang sangat baik. Sekarang rasa licin, flawless rasanya. Itu sajalah yang saya nak kongsikan untuk kali ini. Terima kasih.